Atu i Bible le Bible nan hrilhfiah lai ti um lo tiah an timi te kha Bible cacang pakhat te van rel ka duhmi cu kuatkhat Korin dal hnih caang 13 na rel siah cun Paul nih timi cu comparing spiritual thing with spiritual tiah ti. Comparing spiritual thing with spiritual ti cu thlarau lei thil kha thlarau lei thil lila he compare kan tuah tiah ti mah kha Bible le Bible kha ai hrilhfiah awk si tiah kan timi cu si. I Bible kan leh tik Bible na rel i a sullam na kheu hmal tikah hin thlarau bawmhnak lo hin zeitik hmanh ah theih khawh a si lo. I thlarau bawmhnak in Bible kan fianter kan ti tikah Bible le Bible cuai kan thlai chih lo tinak kha si hrim lo. Bible ka rel lai thla ka cam lai thlarau nih vung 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 a ka pek lai ti khi zeitik hmanh ah si lo. Thlarau nih a ka hrilhfiah, thlarau nih a ka bawmh ti cu amah thlarau bia lila le bia lila kha ton khawhnak fimnak he a ka hruai lai ti tu khi a si peng ti khan a sinah chim ka duhmi si. Cun Bible kan leh tikah Bible a sullam kan kheumal tikah a background, a tuanbia, cun hlan i an rak hman tawnmi nunphung na hngalh chih lo a si cun zeitik hmanh ah Bible hi na kheu kho lo hrimhrim. Cucaah cun Bible ca kan zoh tikah hin a hnu a hmai a tuanbia anmah i an nunphung a background a biafang um tining hi rak zoh chih cu kan zoh chihnak tu ahcun thlarau nih a kan bawmh i rian a ṭuan ti tu hi na sinah vun chim ka duhmi a si. Cuti si kun ahcun a si khawh chungin literal. Literal bak khi a Bible le Bible bak khi kan ton ding a si. Bible i ṭha tein a hnu hmai a cung a tang ho nih dah chim zeitik lio ah dah chim zeidah ai tinhmi si zeidah an piatana rak si ti vialte rel chih hnu lawng ah hin thlarau nih rian a ṭuan tikah cuticun biatak chungah hin kal khawh a si ti kha chim ka duhmi si. Theologian Pathian mi hman pawl nih phungtluk bia an ngeihmi cu a thluak a lawngmi cu zei zeitik hmanh ah Pathian nih biathli a pe kho lo tiah phungtluk an ngeih bantuk khi si. Mah kong he pehtlai khan atu nihin ah a lar ngaingaimi kha bantuk hrilhfiahnak le thlarau lei spiritualization ai tel lo si ahcun thlarau biathli a hngal lomi bantukin mi nih ruahmi hi a tam ngai i tahchunhnak ah atu kan theih lengmangmi cu Samaria miṭha pa kong he pehtlai in Samaria miṭha pa nih riahbuk ah damiah nih an taihmi pa zohkhenhnak caah fang hnih a chiahtak i cucu biakam hlun le biakam thar a kan chiahtakmi Pathian nih kan chiahtakmi hmuhsaknak a si ti bantuk hlan ahcun kum thong hnih tinak si ti phun in an rak chimmi hna. Cun Peter nih sur a cheh i nga 153 a tlaih i cu sullam cu sur cu thawngṭha si, sur cheptu cu evangelist an si. Evangelist nih thawngṭha an chim lai i cu thawngṭha sur nih cun vawlei ram kip hi a tlaih dih lai tinak si ti bantukin an hrilhfiahmi hi mi tampi nih cun amen kan ti i kan lunghmui ngaingai i thlarau biathli a purh khawh taktak tiah ruah a si. Hi bantuk hi phungchimtu evangelist kan si zongah pastor kan si zongah kan hman awk a si maw? Biakam thar zongah biakam hlun lawng sung tu cu biakam thar ah kan hung phan i biakam thar ah Jesuh nih tahchunhnak tampi a chim. Cun khuaruahhar thil atu i ngatlaih kong a si zongah Samaria mi ṭha pa kong a si zongah a taktak i a cangmi anmah chan lio a cangmi tete khan drama hmang khan Pathian Jesuh nih he a cawnpiak hna. Hi kan philh lo ding ah a sunglawi tukmi cu tahchunhnak pakhat a chim tikah khin cu parable maw illustration nih khan tinhmi muru pakhat peng a ngei. Tahchunhnak ka chim si ahcun phaisa tlau le tutlau le tangka tlau kha ka vun lak si ahcun makha tahchunhnak pathum nih ai tinhmi cu a tlaumi hmuh ṭhan i lunglawmhnak a ngan zia kha khi tawhfung cu si. A tlaumi pa vun hmuh ṭhan i lunglawmhnak a ngan zia kha a chim duh bik cemmi si. Sinain nuhmei nu phaisa tlau kawl a tlaunak kong kha thawngṭha ka chim. Thawngṭha ka chim i a innpi kha vawlei, nuhmei nu kha evangelist, nuhmei nu kha thawngṭha chimtu. Silo sile na vun ti lengmang le hmunphiah khat ah zei ah dah hmunphiah khat ah zeidah na makha khi sullam na ngeihter ve hau. Chim awk ah a hmaan ṭung lo na ai dawh bakmi cu hmunphiah cu kan innchungkhar khar thilri kan ngeihmi vialte lakah a thur bik cem si. Keimah evangelist pa zong hi Mithur bik ka si nain Pathian nih thlarau tlai tu a ka hman ti kha chim sual a fawi te. Mah khan Jesuh nih kha parable a chimnak i hmunphiah hmun maka parable a chimnak i hmunphiah a telhnak cu nuhmei nih thil tlau a kawl tawn tikah punghman te a hmanmi thil kha maka kha a chim kem bia hmunphiah nih khan zei thil zei sullam hmanh a ngei lo. Tahchunhnak chim ahcun tling te khan chim a hauh caah khan taba uah ciah ciah tein chim a hauh caah khan hmunphiah te hna tiang ka chim mi a si. Thawngṭha nan chim ah maw hmunphiah kha sullam va ngeihter silo sile hmunphiah cu hmunphiah tom khat ah fung zat dah um, fung tampi um, kan i group lawng ah thlarau tlau kan tlai ti te hna na chim si ahcun a lo bak lai nan a si lo mi lawng te si. Cun khi tahan lei hi miroling an tampi. Jesuh nih ai citmi la fate hna kha takhaw pahnih ngei, biakam hlun le biakam thar, a ke pali kha thawngṭha pali si hei ti bantuk te hna chim kha a lo tuk nain lungmawng hlennak i nihin evangelist pawl nih an hman cemmi a si kha pawl kha i ralrin taktak ding si. Asinain an mawh lomi cu an i tinhmi hi mihlen kha si loin Bible um tining an theih ve lo ca tu khan a si ti kha siaherhnak nganpi he vun chim ta ka duhmi si.